Мүнөөдэр манай хэшээлэй тема буряад хэлэнэй тема уран зохёол соо. Би мүнөө энэ хэшээл хэхэеэ ерэжэ ябатарни, минии тархида иимэ бодолнууд оробо. Буряад хэлэеэ муушалһан хүн буурал эжыгээ газаалһан шуу. Түрэл хэлэеэ муушалһан хүн түрэл гаралдаа урбаһан шуу гэһэн дүрбэн мүрнүүдые зохёожо энэ хүрэтэр ерэбэб. Зэ, тиихэдээ буряад хэлэмнай манай ямар хэлэн болоно гээшэб? Энэ хадаа манай түрэл хэлэн. Энэ хэлэн дээрэ эжыгээ бидэ нэрлээбди. Эхын һүнтэй хамта шэнгэжэ, манай досоо ороһон түрэл хэлэмнай болоно гээшэ. Тиихэдээ мүнөө хаанашье бидэ ябаа һаа, түрэл хэлэеэ мартахагүй, түрэл хэлэеэ магтажа, түрэл хэлэеэ дэлгэрүүлжэ ябаха ёһотойбди. Зүб гү? Мүнөө буряад